Jɔw mɛ jakä gat ciɛ man thiɛm diaal, tɛth lɔaac mi di lɔŋ in di̱i̱t ɛmɛ ku ciɛ key point ciɛ touch. Min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö symbol cieŋ a jɛn very important. Ji̱n di̱i̱t dan kɔn gaat ciɛ man thiɛm ni kuɛrɛŋ man duaar. Mi lun thip community mi bum, mi lun nak kärɔɔdiɛn. Mɛn cieŋ cikɛ rɔ dɔk lo ki ca rɔ da dɔk lo ciɛ däk däk dak. Cikɛ däk mi dak kɛ ni di nak rɔɔdiɛn lɔŋ gaat ciɛ man thiɛm. Nak rɔɔdiɛn. So community mi bum mi lun, mi lun kɛ dhɔr kɛl ŋun a dap kɛ riɛm kɛl. So mi latdä a ɣöö di̱i̱t ɛmɛ di̱i̱t mi gua̱a̱k kɔn. Mi lar yɛ yɛn gaat diaal, gaat ciɛ man thiɛm diaal. Gaat lip liɛ diaal, gaat gua̱a̱r lip liɛ diaal. Lun ɣöö lar yɛ ɣöö ku cieŋ la kap nhial mi kuäni. So bi make sure bi ŋuɛ̈ni te bi mi cuäny ciɛ min ca lɛl a jal kä Juba mi cɛ kuën. Cɛ dhɔran kɛ liw kap nhial cɛ nyuɔth a mi gɔaa lɔŋ. Cɛ mi gɔaa lɛl. So mi kuäni bi cuäny bi lɛl. A ba ŋa̱c a dhɔr ciɛ man thiɛm mi kuäni. Dhɔran kɔn gua̱a̱r lip liɛ. So jɛ ruac lat yɛ. Bɛɛrɛ dan ɛ cia lɛl min ca lɛl mi cuäny ba ŋun ɛn ci jɛn luɔtdɛ. The symbol in cia nɛn min lunu ca nyuɔth min ca lɛl kä Juba jɛn bɛɛrɛ ca rial kä gɔaa, then ba design ɛ gɔaa, ba design for my responsibility. Ba rial kä wanɛ mɛ kɛ USA. Ba design ɛ gɔaa kɛ lɔcdun kɛ pɛk lɔcdun in gaat ciɛ mi cu gaat ciɛ man thiɛm gaat lip liɛ. Ba rial kä ba jak ba print Addis Ababa. Ba la ndiit a go̱r. Ba gua̱r rial kä ba tɛth a thok. Ba lɛl nhial. Lunu ram mi bäkɛ ba buur. Jiɛn wunith kä bi wunith bi nɛn ɛn bɛ ni cuɔ̱ny in di̱i̱t. Mɛn a ji̱ de go̱r mi bor mɛ yɛ gɔr save community. Bi ram bi galam mi na nɛn mi ca gɔr in wun min. Thiep jɛn la gɔr. But dɛr jɛn bɛɛrun nɔmɔ puɔ̱nyɛ. Yɛn i̱ diaal ti rol bun ti wunith. So ba bɛɛr ba rial ba lath Google, ba lath kä anything anywhere. Mi ji̱n gat kan dap bi jek. So I will do for my responsibility for this year. Kä na dhɔra. So a jɛn ruac a lat yɛ. Cia nɛn bi cueny wanɛ mɛ. A ɣöö bi cueny mɛ jɛ la symbol lun ɛni guath ɛni ŋar yɛn ŋar wunɛ wi̱i̱ diaal. Jɛn bia lath ni jɛ. That exactly. The bi thilɛ bi mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ kɔk kuret. Mi buɔyɛ wunith ɛni guath bɛ te mi cueny guamɛ anything. Mi buɔyɛ wunith kiɛ buɔyɛ wunith ɛni piny dɛ kiɛ ŋu. You gotta do that ba mi cueny. Kä ji̱n symbol ɛn ca rɔ nhɔk, ji̱n design ɛn ca design ɛn ka ciɛ man thiam diaal wi̱i̱ mu, no matter what. Mi wi̱i̱ ben design du, will never gonna accept any your design that you will design. You are late for doing that. So we gotta do mi cueny. That's it. Jɛn symbol ya ŋa̱c. Kä jɛn ba jek generation. That's it. Ci lɔc tɛth ɛn di̱t ɛmɛ. Then ba nyɔk play. So lar ni yɛ nyiŋ gat kan dap, make sure symbol mi cuɛn. Bɛɛrun jɛn cia nɛn kä kui̱n ca lɛl kä Jubɛ. Jɛn design dɛ min ca symbol nan lɛl min ca gɔr save community. A gɔr Nasir kan ca galam nyuɔth. Nyuth na gɔr a way mi improvement wä bia run cum. So a way mi bia bi gaat bi kɛn a ŋa̱c mi lat kɛ lɛ ŋu generation to generation jɛn lat ni mi lɛ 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 ni mi. That's it. Thilɛ mi dee kɛ ku community la ya nyuɔth kɛ duɔɔr la yɛn guur ni di kɔn ti nhiam. Exactly like that. So jɛn way ya design kɛ ba.